Nasihat-nasihat untuk peneguhan iman menurut Rasul Yudas pada malam ini. Ketika pada waktu itu orang-orang sedang menantikan datangnya rahmat Tuhan, mereka diajak untuk memelihara diri mereka seperti yang tertulis di ayatnya yang ke-21, peliharalah dirimu demikian dalam kasih Allah sambil menantikan rahmat Tuhan kita Yesus Kristus untuk hidup yang kekal. Artinya orang-orang yang sedang menantikan datangnya hari Tuhan, mereka itu diajak untuk mempersiapkan diri, memelihara dirinya, supaya ketika hari Tuhan mereka tidak goyah. Karena menurut penulis kitab Yudas, orang-orang percaya pada waktu itu sudah mulai goyang. Ketika terkena angin, goyang.